"Wabtaghi fima atakallahu ad-daral akhirah." Pakei massappa iya-iyanna nawerengngekki Puang Allah Ta'ala anyameng-nyamengeng ri lino. Aga naeloreng isappa? Iyanaritu ad-daral akhirah, assenna-sennangengnge matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Bettuanna, dua tellu gau mappasau kininnawa mancaji pappenyameng pole ri Puang Allah Ta'ala. Engkanaro iwereng kesehatan, pakewi kesehatatta sappai riona Puang Allah Ta'ala. Katona iwereng waramparang, katona iwereng jabatan, engkatona iwereng keluarga, kuetofa rufa-rufanna pappenyameng nawerengngekki Puang Allah Ta'ala. Aja na iyaro pappenyamengnge nariabbokori Puang Allah Ta'ala, nariassakkareng rekkuero pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya manennaro irampewe mana onnang padami asagenangeng wettuewe, kesehatangnge, nennia waramparangnge, jabatangnge, narekko engkaki sukkurukiwi, insya Allah naseng Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum." Narekko musukkurukiwi, de tenna utambaiangeng pulanai pappenyamekku lao riko mennang rupa tau sukkuru'e. Naiyakia wala in kafartum, narekko massakkako, samanna dena mumaelo marengngerang ri Puang Allah Ta'ala, makessingngi jama-jamang linomu, amaccangemmu mi bawang mualloyoloang, muallupaini Puang Allah Ta'ala. Makkedai narekko mappakkitu keadaangnge, inna adzabi, naseng Puang Allah Ta'ala, majeppu paccallakku, lasyadid, temmakatu appanrasa-rasana, temmakai asarongenna. Jadi ini prinsip yang pertama. Apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, aja lalo niyalufai makkada engka onroang mannennungeng, narekko engkaki ri lalenna anyameng-nyamengengnge, de nagaga anrasa-rasang ri monrinna. De napada ri lalenna iyae lino. Ala massia-sia tau makessing kehidupanna iyae taungnge, wedding jaji tau pemeng napolesi anrasa-rasang. Siselle, naiyakia matu esso ri monri, narekko iruntu'ni kesenangangnge, iruntu'ni anyameng-nyamengengnge, de nagaga imonrinna koritu anrasa-rasang. Jadi iyana onnangnge prinsip pertama, koromai aja nariallufai untuk atuwo-tuwongeng akheratta. Ya, maega pole ri tomatoatta pernah mendapatkan kejayaan, pernah mendapatkan kebahagiaan di dalam kehidupannya di dunia ini. Naiyakia narekko to massappa, de manenni gaga. Labe'ni lao ri onrong barzakhiyaewe. Makko matoiro matu idi. De nairisseng makkeda uppanna wettunna naisalai lino iye. Jaji narimakkuannaro ada dua pesan yang datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan ini merupakan renungan bagi kita sekalian. Ahsin kama ahsanallahu ilaik. Pada appedecekki, pada toha appedecenna Puang Allah Ta'ala lao ridi. Iyaro Puang Allah Ta'ala tettai simata najellokeng laleng asalamakeng koromai atanna. Pegau'i pakkasiwiyangnge nennia mabelaiwi riasengnge adorakang iyaregga pelanggaran-pelanggaran. Mappakoniro batena Puang Allah Ta'ala padecengiki ritujunna ancajingengnge nennia ritujunna kegiatan keseharian kita selalu mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi, jangan justru sebaliknya. Wala tabghil fasada fil ard. Aja gaga sappai akkasola-kasolangnge. Aja gaga sappai addusa-dusakengnge ri lebo'na iyae tanaewe. Innallaha la yuhibbul mufsidin. Majeppunna Puang Allah Ta'ala detu napoji-pojiwi riasengnge tau makkasola-kasolang. Iyanaro asenna nappasengeng to riolota makkeda, "Kalaki wija-wijakku, narekko de mulle mappedecengnge, ajja mua makkasolang. Akko de mulle mappitangnge appedecemmu ri padammu rupa tau, aja tosia musappai pekkogi carana musolangiwi padammu rupa tau." Pesan ini bukan hanya difameokan oleh leluhur kita. Tania pangaja pole ki tomatoae bawang. Naiyakia pangaja pole ri akorang malebbi'e. Pada toha engkaewe ibacangekki ro onnang. Ya, tentu dalam hal ini seluruh jamaah Hadirin yang ada di dalam masjid ini maupun yang mendengarkan kalimat-kalimat pengajian di luar masjid ini, kembali kita melakukan renungan. Ya, kenapa? Karena malam ini adalah malam terakhir untuk melakukan ikhtiar, melakukan renungan-renungan yang tentunya lebih mani 10 jang weddinni irisseng niga pemimpinna Wajo 5 tahun ke depan. Ya, tentu hal yang seperti ini, semua calon itu adalah orang terbaik di Kabupaten Wajo. Tidak ada yang dikatakan bahwa yang terjelek, semuanya adalah orang bagus. Sehingga dengan demikian, melalui pengajian ini, tentu saja kami harapkan jangan sampai kita memberikan pilihan yang keliru, maka kita akan merasakan 5 tahun. Sehingga kebenaran itu tentunya kita akan meminta dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alaki wai jenne baja ko deccoi setengana pitu yarega tette pitu, naripapole riasengnge sempajang istikharah. Yaro yasengnge sempajang istikharah, yellauiki Puang Allah Ta'ala bara makessingngi bateta, tentukangngi riasengnge jello, aja nasala-salang jelloe. Apalagi ko makkedae nakennaki iye makkukkue gare'na, nulle tu de'tona gaga serangan pajar. Na iyakiya serangan pagi, ya, wedding si engka serangan malam aga, maddupa-rupang, ko mappakkusiro ta witaro mancaji lagu. Naiki apapun modelnya, secara fikih sia-sia, secara fikih sia-sia, selama de'tona to millau, ya mekko tappa makkedaki engka siga tu, ya hadiah, iyana rena weddingnge. Apa ga ko mammekko mokki nawerekki, tarimani bawang. Ya, lalu kita akan melaksanakan sholat. Narekko pale'na yero malengngekki sicocoi sibawa sempajang istikharata, boleh. Naiyakiya tennia yero di 200 e sebburo paleppei bateta ro mabbere pilihan. Iyana naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ma khaba man istakhara, wa ma nadima man istasyara." Saya kira paslon yang sudah terpasang oleh KPU semuanya orang bagus, semuanya orang pintar, semuanya orang baik-baik. Ya, tinggal ini, ya, bagaimana kita mau dipengaruhi? Apa wedding to jaji? Apa eroki, aki, sekitar onrokku ya, maderri to sibisi-bisi, nasengka tu naseng baja 300 sebbu. Weh, aja kamane ro 300 sebbu, napanrasa-rasaki 5 taung. Taroni ri, de'to na yaro mappakkasiasi. Ya, makkeda naseng, katu kongka yang ngelliang naseng bale. Ya, anre no bale, nedda ko buku-bukunna, apa na, tanya tu buku-buku bale, metu kena, medda ko. Na iya kero 5 taungnge, de nairissa matu. Wedding jaji engka tawata idi, naika dena nalettu kiridi. Inilah yang perlu dipikirkan. Adanna Nabitta, "Ma khaba man istakhara." Degaga arogingenna iyatu tau makessingnge batena mappitte, assempajang sunna istikharah ki dua rakang. Ibacawi Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad di rakaat yang terakhir. Kemudian sujud terakhir, insya Allah ada yang terbayang bahwa pasangan calon ini, pasangan calon ini, itulah yang menjadi keyakinan kita. Taroni ria puraki nawereng, yaro die, na iyakiya de nasicocok sibawa atto atitta, ya makkeda de namarigaga, akko caki pale namalai, tetiwi bawanni lokka akki masigie mancaji pattula bala. Nasaba magi, ya, iya siro matu yakke taureng makkedae, lessei gara-gara ifasosoi. Ya, tentu hal yang seperti ini perlu kita hindari. Ya, akko engkaewe tu ki gasenna media sosial e, makkeda ar-rasyi wal murtasyi huma finnar. Ya, makkedai saisanna ustaz de napahang iro, naseng dessa tu namadosa tau mabberewe sogokang, de'to namadosa tau mattarimae sogokang. Na iyakiya yaddemperengngi muttama ki naranaka. Ya, makkedai akko analisana, iyamitu ditaro tau ki naranaka, pangka dosana. Ya, jadi aja kammana katulu-tuluki makkedae, de'to na tau madosa. Ko yale ro 200 e, 500 e sebbu, de'to ngettotu. Na iyakiya cappa'na iyaro hadde'sa Nabitta, huma finnar. Mabbere sibawa matterima, semuanya dilemparkan di dalam neraka. Saya kira de'to gaga kekurangan narekko de nitarima iyaro ta 500 e, yarega ta 300 e, yarega ta siaga e. Insya Allah de'to gaga. Yang penting kita masuk di dalam fikih as-siyasiyah. Ya, kenapa? Ya, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memberikan gambaran kepada pemimpin yang bisa menyelamatkan rakyatnya, masyarakatnya, yaitu di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eppa tanra-tanranna tau weddingnge ipakkatenni jama-jamang. Eppa tanra-tanranna. Itu sikku adanna to riolota, duang rupa tau de nawedding iparennuangi jama-jamang. Ya, iyaro adanna to si to riolota ero. Fega iyaro, de nawedding iparennuangi jama-jamang. Tau tia ladde nisorongeng jama-jamang. Biasa nasolangi tu jama-jamangnge, apa makkadai de messau maelo musorongetta. Iyarega nomoro dua, tau liwe amelorenna. Ya, nasaba engka akkatta ri monrinna ri, ya, jadi iya duang rupae, iyaro makessing narekko yalai iyaro tengnga-tengngana. De namelo ladde, nennia detto natia ladde. Na iyakia iyalawi jello'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eppa tanra-tanranna tau weddingnge iparennuangi jamang. Nomoro seddi, iyanaritu as-sidqu, tau malempu'e. Orang yang jujur. Ya, tentu kalau ini kita kaitkan dengan keimanan seseorang. Semua orang mengaku dirinya bahwa kami adalah orang jujur. Tapi yang menjadi karakteristik sesuai Rasulullah, "Iza ra'aitumur rajula ya'tadul masjida fashhidu lahu bil iman." Narekko engka tau orowane iyarega makkunrai, muitani mallolesu muttama ri masigi'e, sabbiwi ri engkana ritu, makessing itu teppe'na tau bangsana iyatu. Namo degaga pengawas pole ri rupa tauwe, naiyakia engka itella pengawas melekat. Yang namanya pengawas melekat itu adalah pengawas dari malaikat. Dena namaelo mebbu laporang makalallaing. Kenapa? Karena dia adalah siddiq, ia adalah orang jujur, ia adalah orang lurus. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua adalah orang yang bisa mendapatkan amanah itu adalah tabligh, ya, ST. Yang biasa kita singkat dengan STAF, staff. ST, T-nya itu adalah tabligh. Yang namanya tabligh itu transparansial, melakukan tabligh, melakukan penyampaian apa yang adanya. Ya, tidak sekedar, ya, menyampaikan yang tidak-tidak. Ya, maderri laingngi naissengnge, laing toi napalettukeng. Itu namanya bukan tabligh. Narekko pole riase lo riawa, laingngi batena sampaikangngi. Narekko pole riawa lo riase, laing toi batena sampaikangngi. Laing to nappalettukeng. Sehingga orang yang seperti ini bukan namanya transparansial, bukan namanya tabligh. Ya, tentu pemimpin-pemimpin yang kita harapkan, ya, siapa yang memiliki siddiq, siapa yang memiliki tabligh, kemudian yang ketiga adalah amanah. Amanah itu kepercayaan. Artinya tanggung jawabnya bukan hanya kepada sesama makhluk, bukan tanggung jawabnya hanya kepada sesama manusia. Ya, naiyakia iyaro tanggung jawabna natiwii mangolo matti riolona Puang Allah Ta'ala. Itulah yang disebut dengan orang yang dipercaya, orang yang memperoleh amanah. Kemudian yang keempat adalah F, fatana. Fatana bukan orang pintar, tetapi dia adalah orang cerdas, orang yang memiliki hikmah. Ya, tentu kalau ada orang hanya kepintarannya saja, tapi tidak memiliki kecerdasan, maka hal yang seperti itu bisa mencelakakan orang-orang yang dipimpin atau orang-orang yang ada di bawahnya. Maka kalau demikian, sifat ini adalah sifat yang dimiliki oleh Nabi, oleh Rasul, oleh sahabat, oleh Amirul Mukminin. Adalah mereka itu betul-betul memiliki kecerdasan, memiliki yang namanya kebijaksanaan yang tinggi. Nah, kalau hal yang seperti ini, tentu kita dapat memilah dan sekaligus untuk memberikan pilihan, ya, bahwa kalau ada dua hal yang perlu kita pilih, apakah si A dengan si B? A dan B itu sama-sama orang bagus, A dan B itu sama-sama dengan orang pintar, maka kita akan lebih melihat siapa kira-kira yang memiliki nilai plus. Ya, bettuanna, akko iyaro seddie 50 mi persen akessingenna, amaccangenna, naika iyaro seddie 50 persen engka lebbinna koma satu, ya, maka tentu itulah yang muncul di dalam salat istikharah kita. Ya, nasaba tentu iyaro tamaiwe paslon baik di tingkat provinsi maupun di tingkat kabupaten adalah semuanya orang-orang hebat, semuanya orang-orang bagus. Akan tetapi, ya, tentu iyaro iritawi. Makkedai ko pada-padai tau makessing, niga nakoro lebbi cedde kessinna, akkoniro itiwi. Akko pada-padai pale tau engka kekuranganna, iritawi koro makkeda niga cedde ladde kekuranganna, engka to tu itella maega kekuranganna. Marilah kita akan memilih yang sedikit kekurangannya, maka itu akan muncul di dalam sujud terakhir. Yellauwi ki Puang Allah Ta'ala, eh Puang, kega nakue kaminang makessing, apakah A, apakah B, apakah C, dan seterusnya. Ya, kita akan meminta. Dan insya Allah, tentu hal yang seperti ini hanya sampai ke tempat pencoblosan perbedaan itu. Sampai ke tempat pencoblosan, di situlah perbedaan-perbedaan kita. Akan tetapi, dengan perbedaan itu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ikhtilafu ummati rahmah." Na iya perbedaanna ummakku, engka mala iye, engka mala iye, rahmatun. Itu merupakan pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Jadi narekko engka assisala pittereng, de namarigaga sisala bate mappitte, na iyakia narekko tangassoi baja ko deccoi purani umumkang, kembali de nagaga warna yang berbeda, akan tetapi kita kembali bersatu untuk menghormati hasil keputusan dari KPU nantinya menentukan. Ya, tentu pada melo maneng iyaro kesina. Ya, bahkan pada wedding jaji nakkaleng maneng alena. Aja na iyaro idi pendukungnge mabbali bolaki pada laingngi pilihangnge, itiwi lettu 5 taung, de na to siewada, de na to bermuamalah, de na to sihubungeng ri jama-jamangnge. Na iyakia kita akan akhiri setelah ada pengumuman dan itu sudah disahkan oleh pemerintah dalam hal ini KPU, maka kembali iyaro biasaewe de namaladde sijampangi gangka baja ko deccoi, naike imonrinna iyaro kembali kita akan melanjutkan hubungan kerjasama dengan baik. Untuk itu kaum muslimin, sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu kita sudah bisa mendengarkan informasi, mendengarkan cerita-cerita siapa yang terbaik, siapa yang, ya, tentu mengklaim dirinya semua adalah orang baik, tetapi tidak diharapkan untuk menjelek-jelekkan. Kenapa? Bagi orang yang terkenal di antaranya menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man hafara hufratan waqa'a fiha." Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau kairenggi kalebbong padanna rupa tau, pakkai kalebbongnge tu yolo lisekiwi kalebbongnge. Arti kata bahwa ndak usah ada yang menjelek-jelekkan bahwa pendukung ini jelek, pendukung ini jelek. Marilah kita akan mengambil bahwa apa yang saya pilih adalah baik, yang juga bali bolaewe iyare napile makessing muto, na iyakia ajana nato lele to sicurita kekurangan-kekurangan. Nasaba uppanna icuritawi kekurangangnge, nasengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam pappada itu narekko ipassadiangengngi kalebbong padatta rupa tau. Namanessani, nigi-nigi kairengngi kalebbong padanna rupa tau, pakkai kalebbongnge yolo, lisekiwi tu kalebbongnge. Monrifi tau ikairengnge, ya, ko engka tau mate, engka mofi lengeng-lengeng to matewe, nappai icemme ki bolaewe, engkani pakkai kalebbongnge, tassari ki lalenna kalebbongnge nasaba alena massikofang, alena massoddang, alena maga. Ya, tentu hal yang seperti ini tentu sangat diharapkan. Marilah kita akan, apa namanya, menyadari semua, ya, bahwa apa yang kita lakukan besok semuanya bagus. Yang memilih A, yang memilih B, yang memilih C, semuanya bagus. Nennia aja nani fabbenni, narekko pale na engka yumungkang makkedai iyana mancaji pemenang menurut pemerintah, ajanna tuli itiwi iyaro assipikka-pikkangengnge matteru-teru. Ya, kemudian ini ada dalam satu riwayat, ya, di dalam kisah, engka seddi arung, ilalenna seddiewe pemerintahan, maeloi runtu pannaseha, yarega maeloi lolongeng ustaz weddingnge nakkatenni pangajana. Iyaro pangajana fada-fada ro onnang akkilalenna akorang malebbi. Gangkanna maddatu ustaz mendaftar, gangkanna pura iseleksi, monro mani 10. Yesiro 10-ewe diseleksi secara ketat. Ya, gangkanna momponi seddi ustaz iwereng hadiah pole ki arungnge. Na iyaro hadiahna tasseddi ringgi ulaweng kuelei, mappangaja sikko arawengngi, seddi to ringgi ulaweng. Jadi, taddua ringgi ulaweng siesso siwenni nalolongeng iye ustaz e. Agami nappangajareng? Iyanaritu makkedami appedecekki ri to egae, aja takkasolang. Nigi-nigi maelo mappedeceng, alena yolo madeceng. Nigi-nigi maelo makkasolang, alena tu yolo masolang. Mappakkoniro keputusanna arungnge, iwerenni ulaweng iye onnang ustaz e. Ele, genne'i 10 esso, 20 ni ulawenna, ulaweng ringgi'na iye ustaz e. Genne'i siuleng, wah, makessinni bolana ustaz e. Makessinni kendaraanna ustaz e. Momponi to maseri atie, momponi to maseri atie. Iyaro to maseri atie tentu ki lemma to lalenna kamponna. Gangkanna mebbuni ada mangke-mangke. Iyaregga makkedaki, mancajini provokator. Lowiki arungnge, napuadangngi makkedae, iyatu ustaz engkaewe tuli menre'ki bolata ele araweng, iyamitu nakko tudang-tudangngi ki yolota namakessing. Naekiya narekko nasalaiwi bolata, de nagaga fada. Jana mani arungnge tuli lele nacorita, nacorita. Makkeda iyatu arungnge temmaka kebbonna sumpana. Na iyatonaro ko engkana provokator, akko engkana kalimat-kalimat miri yengkalinga, makkuanna temmakkuanna monrifi. Yang penting to macai, macai arungnge. Macai tongenni ro arungnge. Passa nates-tes. Iya onnang ustaz e deni falalo lesu manre ki bolana. Yolli ki to maseri atie leppang ki bolana, napoadangngi benena, makkeda engka tu matu ustaz e lo ituana. Makkedai benena, deje gaga manye persiapangnge. Makkeda agi-agi engka ko tuhe, ye bawanna tu, Pak, itu ustaz e, sabbara mua, sabbara mua. Kada lasuna bawa, lasuna fute, nasa iye bawanna tu lasuna fute itu. Mubolo-bolorengngi boka. Bettuanna iyana akkuraganna tau majae, provokator e, meloi mpunoi iye onnang e ustaz e. Gangkanna napanre lasuna fute. Iye ustaz e kasi'na, ya mestinna lesu yolo mappepsoden, massika gigi, nakke naratte wettunna mappangaja, arawengngi, jokka siki bolana arungnge mappangaja. Na iyaro tempona na mappangaja, dena nafada mabiasae. Akko mabiasae de, dena muaje'na nattumpu uttu ustaz e sibawa arungnge. Naiki makkukue, mabela saliweng, mabela saliweng. Makkedai arungnge, "Addeppeki ko manye ustaz e," mammula toni menre tensinna arungnge. "Addeppeki ko manye." Tuli nafenrei limanna, sampoi timunna, apa messu ammani bau makalallaingnge. Ya, sehingga makkedai, "Akkoni manye." Tambah curigani arungnge. Kadai, "Imiro naca maddeppe, nasatongenniro makebbo sumpakku." Ya, padahal uragana ye onnangnge provokator e. Gangkanna mappedatoni, napoadanni arungnge makkada, "Taparajengekka addampeng e arung." Naike limanna ye ustaz e, nafenrei, nasampoi timunna. Na iyake ustaz e, timunna mi nasampo. Na iyake pahanna arungnge, natutu ro inge'na. Nasengngi ro makebbo tongeng sumpakku. Ya, pasa mappangaja. Appedecekki ri to egae, aja takkasolang. Gangkanna mokini sure arungnge. Iyaro okina koro ki sure'e, nalettu natarimai sulle wattakku algojo. Lettu'na tau tiwiengngi iyae sure'e, passarangekka ulunna sibawa watakkalena. Kiringekka mello ri salassae, kiringekka mello ri istanae. Aga nari, iye tongenna ri iponcingenni ustaz e akki arungnge, iritaki to masere atiewe. Nasengngi ro kawang makkadae, ulawusi werengngi, ulaweng ringgi solisi yarengngi. Terpaksa maccue iye to masere atiewe. Makkadae, "Ustaz, engka tu naponcingekki onnang arungnge, napoadakka makkadae, matengnge tu jokka ko ustaz e tiwii. Na iye tu agagae melo ifapperi-peri." Makkadae ustaz e na makkada afo je na arungnge, "Limammu fa sibawa limanna algojo mabbirangngi." Terpaksa isittai, yala akki tau masere atiewe. Nala, terpaksa massesse babbuani kasi na iye, aga senna ustaz e, makkadae, "Nasittai ka sa iye to masere atiewe." Nala. Lettui aki sulewattanna arungnge, yarega lettuki bolana ro algojo faggere-gere'e, natimpa sure'e. Makkeda oninna sure'e, Lettu'na tau tiwiengngi iye sure'e, passarangngi ulunna sibawa watakkalena. Aga sini, nabalik si bicaranna iye onnang ehe. Tuli makkiringnge berita hoax, ya. Bettuanna apa? Alena mi bawang maelo cocok. Makkedai, tennyatu iya neloreng arungnge palettui. Ustaz e, ustaz e. Naissengngi kafang ro ustaz e makkedai amatengeng, sehingga iya naseng nacalowo makkedai idi'na naseng palettui. Apa mawatang mokki mapperi-peri jokka. Ya, makkedani sulewattanna arungnge, de'to gaga nacantukka je makkedai ustaz e asenna, makkedami tau palettuengngi sure'e. Na iyaro palettuengngi sure'e, ikomi, ya terpaksa ifassarang ulunna sibawa watakkalena. Iya matoro wenniewe, ifattamai ulunna akkifetti-fettiewe, nikiring lokkaki istana, nikiring lokkaki salassana arungnge, gangkanna makkedani arungnge, mateni tau simata curitaengngi jaku, makkeda makebbong tu sumpanna arungnge. Ya, walhasil, subui, elei, elei, tappa engkasi ustaz e mabbere selleng, "Assalamualaikum." Ai maseleng arungnge. Makkedai manengka uluki lalenna fettiewe mette, de'to garo usala farengkalinga, nafakessingi tolinna. Wai, saddanna ustaz e, "Assalamualaikum." Maselenni. Makkedai manengka je'na nengka ulunna akkilalenna fettiewe, nengka matoi mabbere selleng. Ya, terpaksa, "Waalaikumsalam." Addeppeki meh. Ya, terpaksa iyaro wettu ede, ustaz e maddeppe akkiseddena arungnge. Napawai memenni makkedae, "Taparajaingekka addampeng." Bettuanna ada appedecekki, nigi-nigi lo mappedeceng, alena tu madeceng. Nigi-nigi lo makkasolang, alena tu yolo masolang. Nasa iyatonaro, iyaro laporo'engnge lo kakkiridi, lo kakkiriya, iyanaritu iyaro na tau masere atiwe. Nasa iyatona tu sittaika. Nalawi iyatu sure, tappa laloangnge kiriya, nasaba nasengngi kira-kira hadiah, nifassarang ulunna. Iyanaro nikiring, itimpai akki arungnge, makkeda iyana he, laporo ikiriya makkedae, idi gare ustaz, tuli lele corita makkedae, makebbong sumpanna arungnge. Nakkedana iye ustaz e, naseng taggilingngi Puang, iyaro iya naseng nauragaku, naollika manre lasuna fute akki bolana, na de'na naga kesempatakku massika gigi mappepsodeng, ulesu mappangaja, terpaksa ulafai, aja kammana messui aromana yarega baunna lasuna futewe. Makkeda toni arungnge, iyanaro wettu ede, waseng tongenni musampo inge'mu. Nasa iyanaro apa ero inge'e, sireppe sumpae, sumpakkumi ulafe, na iyakia pahatta idi, inge'ku tallafe, bara ajani mau bau kebbo sumpanna arungnge. Makkeda iyanaro, onnanna kada Puang Allah Ta'ala, "Wala tufsidu fil ard," aja lalo musappa maelo sisola-solangi, nasaba narekko maeloko sisola-solangi, iko tu yolo runtu i riasengnge asolangeng. Iyanaro napannessai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, aja lalo gaga kairengngi kalebbong sereati padanna rupa tau, maelo solangiwi jama-jamanna padanna rupa tau, nasaba nigi-nigi makkai kalebbong, iyanaritu alena tu yolo makkai kalebbong. Akkomi ritujunna assi sereatingnge. Aja tosi na tau mala sikap makkedai akko engka tau mate, aja nani kaireng kalebbong tau matewe, nasaba idi tu liseki yolo, tennia iyamiro addapan-rapangeng. Naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi lo mitangngi ja padanna rupa tau, alena tu yolo runtu ijae. Na iyakia narekko maeloki sigellokeng ri decengnge, nigi-nigi gettengngi padanna rupa tau menre ri coppo kaminang matanrewe, alena tu yolo maddiwao. Ya, saya kira inilah, ya, sebagai bahagian daripada apa yang kita renungkan pada malam hari ini, dan kembali insya Allah seluruh jamaah, ya, de tu gaga belle narekko to massempajang penni, nappa massempajang istikharah, baja ko decoi, akko pale namarejjingi, mega sempajang duhata, namo duanrakammi sempajang duha, ya, kemudian ipaccinrolaiwi wakkatta massempajang sunnah istikharah duanrakang, alhamdu kulliya rakaat pertama, alhamdu kul huwallahu ahad rakaat terakhir, insya Allah akan muncul siapa yang terbaik menjadi pemimpin di Kabupaten Wajo, insya Allah. Mudah-mudahan apa yang kami jadikan materi pada kesempatan yang berbahagia ini adalah kenikmatan yang kita rasakan di dunia. Insya Allah jangan kita pisahkan untuk memperoleh kenikmatan di negeri akhirat. Mudah-mudahan ada manfaatnya, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiqi was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.